Бүтөө күн болдун. Аспыт неделени быхан нунларга бу ханнык дойду, Европа дойду да Ирак да бара кытанан Россияны тарга көңүл бер битин туунан же кепсети тааста. Путин эппетин курдук крахидак бу таккай дойдулар онна Россияга улуханнык өстүбү дойдулар амбастан эх деп биттерехиллер. Прибалтикалар, Польша, Финляндия бу дойдулар урут Россия астабыгар, Россия империядыгар кирядыбыттара. Манехерге Чехия онна Нидерланды бу дойдулар Ирак да бара кыталары оңорбаттар. Вегини билден турар Америка, Франция онна Германия интригидер. Британияти ник көңүл бербите бадан навып пыхлах Крымы тылы хатылар оллар. Онтон Макрон инструктордар бын ытыам дененнер бите онан кини көңүллүүрө биллер. Неместер эми эх деп биттерү оларын били Ирак да бара кыталары бәрін таурыстарын береліктер. Политика ден бұқағыт баңнай Америкалар Байден Хиранынан кестен бе біт көңіл де біттірі, білеген Харковской облас тұхайтынан Россия херен отын ұтын де біттір дейлер. Жетоған нек бұғымайғы болды. Россия кемен керерігер Ирақтан үлтті бомбалан, ұтылан баран керер, жон бұдың қарысты хаты біт. Онтан Зеленскай ол ұтар хөмілеттері дұу, ракаталары дұу көйен суғар баппын ден мұң атыр. Кранысса ягар туралларын кыен ытылаба пыттен кине этер. Бирет түтө Аллахка те ытылырга көңүл Аллахтарына украинистер кая баарар аэропорту ду гражданской объекттерди ытылан барыктарын сөп, отчога Россия хабдата билден турар кыт анак болунса. Стратегическая ядерная хеппетин мэнага тахаран көндөрбөтөк бүт. Бу стратегическая хуох тех тактическая. Отчотугар ядерная туханна дендер бу аргаңгылар бигине мие ыкка барыктарын сөп, Зеленский хориен де никнен сөп, хориен де ытылын сөп. Америкалар онтан жаққаналар қолыбыра хотурта ата бу радиолокационный, бу ядерный маныр көтүр радиолокационный станция бутын беспилотник тұрадан суарға табыттар дейлер. Мантыға бұт алжанара стратегическай ядерный күттіл хоқ болуға улыға норуалла қара хоқ болыр бұттенге. Онан Америкалар этнік объекттары ұтыман дейлер жағай бұттыра хиллер. Хин жыңар оттан ядерный эскалацияттан бұды жонлар Америкалар толлолар. Аны туран эти Ирак да бара кыталары тарга ыйан кэддер берээччи омук инструктордары болаллар, уонна спутниковай тарил болар. Ола ата быхачча такка наталар хэрийге оросу курдук болан таксаллар. Олихин Шольц били Таурустан эппетим курдук берен баарбат. Худургуту кэттакка этинник ара кыталарынан ытарга кыттыгастаг болан таксаллар, манна би Зеленскай үс аан дойду хэрийтин хориян тоотадары хобус сорьянжа Россия хирин уотун Ирак кураттарбытын ытгылыан күйінгенсі. Аны Россия кайдағына арғаңылар көттарандар саққа хуққа барықтары деме бағар баттар. Украина білеген кәлін жа аны кайбатын бұ жан өйден әрелдер, ұтарсықта туғата хуғын әме білелдер. Олхен олды болдар өйі хатылдар, оларен Украина туғата хуғы керсеге қас кейтін бұ өлір өлігі ұмсаңырын, экономикатын төәр ұсқалатарын бұ арғаңылар сананды көрбәттір. Аны ыскы береге көрсөк қадері сақа болан сандары.